God is good All the time. and all the time. God is good and that is nature. Wow. Motwe yaino na abateri ba Kisii Central nkore toretera bare ogotera egere Pastor Murara asoe ase okorandia. Karibuni sana. Twabaganire ogotera namba kumi na sita, Nkoganetie Omonene. Karibu. Ninkoganetie Omonene, igo inde nebibe, bwate okoboko naye, erio nyare korora. Botambe, botambe, ninkoganetie Omonene, botambe, botambe, Omotoria ondende, ningere oboitongo, ebibe biambuire, nyoroke oboreu bwane, ing'a chinguru chiane Botambe, botambe, ninkoganetie Omonene, botambe, botambe, Omotoria ondende, tinkoiroka asore, naye nondae buya. Torana inche Omotoria, naye obogima bwane. Botambe, botambe, ninkoganetie Omonene. Botambe, botambe, Omotoria onene. Kende gionsi nagechicha, mogoko nobororo, moe moyo nobe asore, aye oyotimoke. Botambe, botambe, ninkoganetie Omonene. Botambe, botambe, Omotoria ondende. Mbuya mono sana ekwaya ase ogotera, toire ribaga ri'ogosaba egere twegere amariko amachenu. Tata Nyasae, erieta riao ribe agwo kare na kare, Toiraneire buna mbuya mono ase engencho ye ribaga ri'okwegera ring'ana riao korwa ase Ebibilia. Abategereri bonsi bare aiga amo nabare ase emitandao barategere ring'ana eri, twasabire buna rituonchore chinkoro chiaito ekero toganyerete ogocha kwaye ria kabere ase erieta ria Kristo Omotoria. Amen. Mbuya mono sana ekwaya ase ogotera. Tonyare koba tokorigereria eseries y'amarandio Ayio agotoka ase amang'ana Sulemani anyarete koba gagotorikera. Ekero okorigereria omoriki Sulemani, nigo atorikerete ebitabu bitato ase Ebibilia, egetabu kia Emereng'anio, egetabu ki'Omorandia, amo negetabu ki'Ogotera gwa Sulemani. Ekero Sulemani atorikerete egetabu ki'Emereng'anio naki togochia gochakera ase amarandia aito. Ekero okorigereria egetabu eke ki'Emereng'anio, Nigo kegotema kwegeria abanto egere banyare koba bakonyora obong'aini boria bokorwa ase Nyasae na komenya obogima bore obuya. Ekero okorigereria egetabu eke, nigo gekweresa korwa ase egetabu kia Emereng'anio eyemo ekebungo kiaye gia kabere amo negia gatato. Omosomi oito nasome Emereng'anio eyemo Kebungo kiaye gia kabere amo negia gatato Ebibilia nigo egoteba, Mosomi. Emereng'anio eyemo ekebugo kiaye gia kabere iga egoteba, Emereng'anio eyio eragere abanto bamanye obong'aini na amorokererio. Amorokererio ay'okorongeria, naende bamanye amang'ana are nengencho. Oyo Sulemani ogotorikera amang'ana aya, buna eye nemereng'anio egotoeresa egere tonyare koba tokomanya amang'ana y'engencho amo nobong'aini boria bokonyara koba bokorwa ase Nyasae. Igo buna egetabu eke ekere torabe togokiegera, ntorore obong'aini boria Nyasae anyare koba kagotoa. Kero okorigereria egetabu eke, bono nigo kere egetabu kegokwegeria mwanyabanto, buna naki toramenye obogima bokomogokia Nyasae. Ekebungo ekenene kere ase egetabu eke ki'emereng'anio nigo kere ase egetabu ki'emereng'anio eyemo, ekebungo kiaye kia gatano na kabere, Proverbs chapter 1 verse 7, Biblia nigo egoteba, Mosomi. Verse 7 nigo egoteba iga, Okomoiroka Omonene noro omochakano bwe chisemi, abariri nigo bagochaya obong'aini na omworokererio. Eki nakio ekebungo ekenene kere ase egetabu ki'emereng'anio, kegoteba buna The fear of the Lord, buna okomoiroka Omonene Nyasae, nakwo kore ogochaka gose noro omochakani bwe chisemi amo nobong'aini, lakini gochia inse omanya goteba buna abariri, fools, abariri, barabwo nigo bakwanga obong'aini amo ne chisemi. Abaminto, ekero okorigereria ring'ana eri rikorokwa buna obong'aini, knowledge, nigo togotebia buna Knowledge nogotwara facts gose komanya. Abana nigo bakoenda esukuru, ekero bachire esukuru banyara koba bagosoma, ekero basomire batwara obong'aini. Igo obong'aini gose knowledge nigo ekorokwa buna is having facts, lakini wisdom obong'aini boria bwa Nyasaye Barabwo nigo bagoteba buna nokobeka amang'ana aria twasomire buna mwanyabanto ase amang'ana ase okomenya gwaito gwa kera rituko. Igo buna we may amass knowledge, nabo toratware chisemi chi'ense eye, but without wisdom, totatwareti obong'aini boria bokoruegwa amo na Nyasae, chisemi chi'ense eye nigo chiranyare koba chikoba bosa. Igo buna ekero gosoma igoro ya Sulemani, Sulemani nere omonto orenge omong'aini kabisa, onyarete koba gakomenya ase ense. Agatorikera ebitabu biria bitato twateba, Emereng'anio, agatorikera egetabu ki'omorandia, agatorikera egetabu ki'ogotera gwa Sulemani, ekero anyarete koba gakoragwa amo n'Omoika Omochenu. Egetabu eke gekabekwa ase Ebibilia, naki togosoma ase amatuko aya omoerio. Igo buna eproverb, gose omoreng'anio, nigo ere enkwana enyeng'e eyio ekonyara koba gekorua obosemia gochia ase mwanyabanto. Igo buna egetabu ki'emereng'anio, Sulemani onyare koba kagosangereria Chinkwana chinke chinke echi chikonyara koba chikorua obosemia buna togwenerete konyara koba tokomenya mwanyabanto. Ekero okorigereria egetabu eke ki'emereng'anio, nkebwate ebirenka bitano toranyare koba tokorigereria ase egetabu eke. Ekerengo egetang'ani nigo gekorokwa buna obong'aini, wisdom. Ekerengo gia kabere nigo gegoteba buna nemeremo, egasi. Ekerengo kia gatato nobwamate, naki toranyare koba tokomenya amo na mwanyabanto. Ekerengo gia kane, speech, chinkwana, chinkwana chiaito. Ekerengo kia gatano, obobui gose success. Ebirengo bitano. Bono ekero togochaka ekerengo egetang'ani, eke kegoteba buna wisdom, obong'aini. Etopic tokobeka ase okorandia okwo ogotang'ani nigo egoteba buna omwana one. Omwana one, wisdom, ekero togochia koyechaka, obong'aini, etopic tokobeka nigo egoteba buna omwana one. Ekero okorigereria ase egetabu ki'emereng'anio, nigo okonyora buna wisdom gose obong'aini nabwo bore ekerengo ekenene ase egetabu eke, na Nyasae nigo ataete abana baye batware obong'aini buna bakomenya ase obogima bw'ense. Ekero ogosoma Ebibilia, ekero ogosoma korwa omochakano, Mpaka okomanoka, Ebibilia eye nigo ebwate abanto aina mbiri, abanto babere. Ntobwate abanto Ebibilia egoteba buna aba nabang'aini, ntobwate Ebibilia abanto egoteba buna aba nabariri. Igo buna ase obogima is either nigo ore omong'aini gose nigo ore omoriri. Omonto omong'aini norori oyo? Nigo bagoteba buna omonto omong'aini noria otaete komomanya Nyasae, buna ekebungo ekenene giateba buna okomoiroka Omonene noro omochakano bwe chisemi amo nobong'aini. Igo omonto omong'aini noria otagete komomanya Nyasae. Obogima bwaye bwa kera rituko nigo atagete komomanya Nyasae. Omoriri norori oyo? Omorori noria bagoteba buna is the wicked stubborn person, oyo noria ogokora ayare amabe, ayatari komogokia Nyasae. Oyo noria bwangete chisemi chia Nyasae. Igo buna ekero togochora chisemi chia Nyasae, nigo togotwara obong'aini. Ekero togosoma Ebibilia twanyora obong'aini bokorwa ororo, nigo tokomenya obogima boria bokomogokia Nyasae. Bono ekero okorigereria egetabu ki'emereng'anio, eke kianyarete koba gekorikwa na Sulemani, Sulemani nigo agotema korikera ekegori eke egeke, egere banyare koba bakomenya obong'aini, tibacha goteba buna I wish I knew, otanga ndiri namanyete, oche gochuta baadaye. Igo buna Sulemani ekero akorikera obong'aini obo gocha ase abanto abake, nabarobwo ngokonya bore abanto bonsi, ebigori bionsi, nonya nabanto abanene, nigo agoteema gototebia buna ere nakorete amagoso. Magoso ki akorete? Ekero bono akotorikera, nigo agoteba buna naigete ase obong'aini botari komokonya. Agatwara abang'ina abange. Ekero ogosoma korwa ase egetabu kia Nehemia, omosomi ekero ogosoma ase egetabu kia Nehemia, Nehemia 13, ekemungo kiaye ki'emerongo ebere na isano nemo, oyo Sulemani nonya obwate obong'aini bwarenge obonene, agatwara chisemi kobua abanto bonsi, naigete akeba chisemi chiria chia Nyasae. Ebibilia egoteba eyio Nehemia. Nehemia 13, ekemogo kiaye ki'emerongo ebere na isano nemo, Biblia nigo egoteba, Inee! Inee! Sulemani omorwoti bw'Abaisraeli takorete ebibe ase engencho y'abakungu abakungu bange Abakungu abange, ee. Ase aborwoti bwonsi bw'ebisaku, omorwoti onde tarenge buna ere, ekiagera Nyasae nigo amwanchete, na akamobeka akaba omorwoti igoro y'Abaisraeli bonsi. Ee, Sulemani akabekwa akaba omorwoti bw'Abaisraeli bonsi, lakini ase narachiete agasira. Inki akorete? Egoteba buna was it not because of the marriages, buna ase enyuomo yaye akaenda akanyuoma abakungu abange. Ekero togosoma Ebibilia, Sulemani nigo anyuomete abakungu elifu eyemo, akaba agatwara mia saba baria barenge buna nabenyuomo, na abande mbarenge mia tatu ba sere sere, Ebibilia buna egoteba. Igo buna ekero okobeka bonsi nigo barenge elifu eyemo, abakungu elifu eyemo. Baria montegererete, omonto oyomo, abakungu elifu eyemo, naende akaenda akanyuoma abakungu b'ebisaku, bakagera bakamoiyeria korwa ase obonyasae. Bono nere oyogotorikera, buna nakorete amagoso ase okonyuoma abakungu abange, bono nigo agotorikera buna omwana one. Inyora buna ekerengo etogoteba buna omwana one. Bono ekero tokoirana ase emereng'anio, Igwa elanguage gose eruga Sulemani akonyara koba kagotumia. Eyemo, isano isato, eiso eyio eyio emereng'anio eyemo, ekemogo kia kia gatano gatato, egoteba. Egoteba iga, Ehe. Omwana one. Omwana one. Igwa amorokererio a iso. Igwa amorokererio a iso. Na tobaisa gotiga aya nyoko akogochika. Naende totiga aria nyoko agogochika. Igo buna elanguage, eruga, Sulemani agotumia, iga agoteba buna, Omwana one, omwana one, igwa amorokererigwa a iso, na aria nyoko agogochika tonyara koba gokoyatiga. Abaswahili bagoteba buna omoibori nere omanyete obororo bw'okoibora, ajuae uchungu wa kuzaa ni mzazi. Igo buna omoibori namaete obororo bw'okoibora. Ekero omwana akure, omoibori nigo akorera, mama nigo akorera, nigo agoteba buna. Omwana one, omwana one, naki gwantiga? Ee, omwana one, omwana one. Igo buna Sulemani nigo agoteba buna, Aye omwana one, tegerera amorokerigwa iso, totiga eki nyoka akonyara koba kagogotebia. Emereng'anio eyemo, ekebungo gia ikomi, Omwana one, naki egoteba? Emereng'anio eyemo, ekebungo gia ikomi, igo buna Ebibilia egoteba, ee. Egoteba iga, Omwana one, abanyabibe kobarakoebererie ng'a mobwatane nabarobwo, tobaisa gwancha. Omwana one, abanyabibe kobarakoebererie ase obogima bwaito bwa kera rituko ekero togotara, nigo tokumerana amo nabanyabibe. Bono Ebibilia egoteba buna kobarakoebererie, tonyara koba kogwancha amang'ana abo. Ito erieta giatumia, Omwana one, omwana one. Ekero ogosoma eyemo kumi na isano, intagete torigererie buna Sulemani akonya gotebia mwanyabanto, Omwana one, ere konyora oyaeteire. Bono nigo agoteba buna, Omwana one, eyemo kumi na isano. Naki agoteba? Kumi na isano egoteba, Omwana one, tobaisa gotaara amo nabarobwo, otange okogoro kwao tikobaisa gotacha ase bagoeta. Ase bagoeta abanyabibe, Omwana one, totaara amo nabarabwo. Ase bagoeta, tonyara koba kogweta ororo. Abanto abange, abasaa abange, bagure ase enkoro ime ase engencho y'ogotaara amo nabanyabibe. Igo bono Sulemani agoteba, Omwana one, gokoenda chapter 2, gokoenda eyio emereng'anio ibere, ekemungo kiaye ekemo, igo buna egoteba, Ee. Omwana one, ancha amang'ana ane. Omwana one, ancha amang'ana ane. Ogache amachiko ane ase enkoro yao. Ekero ogosoma ase egesongo goteba buna my son, if you accept my words, buna omwana one, koranyare koba kogoitaba amang'ana ane. Bono estatement if nigo ere conditional, buna korakora aya, korakora aya. Gokoenda ase ekemungo gia gatano eyio eyio eyio, nigo egoteba buna then, rirorio, gose gokoenda egia kianda, then, soma ngo nonya na egia kianda, egoteba buna then you will understand, buna nonyare koba gokomanya ekemungo gia kianda. Ehe. Koranyigwere. Koranyigwere. Rirorio nomanye ayare boronge. Rirorio nomanye ayare boronge. Egoteba buna omwana one, korabwatie amang'ana ane. Rirorio nomanye, nomanye, if you accept my words, then you will understand. Buna nonyare koba gokomanya. Igo buna ekero torabwatie amang'ana y'Ebibilia, ntonyare koba tokomanya. Gokoenda isato, igwa erangueche Sulemani agotumia, gokoenda isato, ekebungo kiaye egetang'ani, Omwana one, etopic nigo egoteba buna omwana one, isato ekebungo egetang'ani nigo egoteba. Omwana one. Omwana one. Tobasa kweba amorokererio ane. Tobasa kweba amorokererio ane, My son, do not forget my teachings, but keep my commandments in your heart. Amang'ana aya ane nkogotebia, onyare koba gokoyabeka ase enkoro yao. Eyio isato eyemo, gokoenda isato, komi nemo, igo buna Ebibilia egoteba. Omwana one, tobaisa kwanga gose gochaya ogoaka kw'Omonene. Ee, omwana one, tobaisa kwanga. Ee, igo nigo akonya goteba buna, Ense eye nembe, ense eye nembe, omwana one, igwa amang'ana ane ngoteba. Moteri oyomo agateba buna, Dunia mbaya, Dunia mbaya, ee, agoteba buna dunia ni mbaya, omwana one, bwatia amang'ana ane, korabwatie amang'ana ane, rirorio nomenye buya. Gokoenda isato emerongo ebere na eyemo, egoteba buna my son, preserve sound judgment, omwana one, bwatia amang'ana akonyara koba gagokonya ase obogima bwao, oende nonya ninye, inye eyemo, igo buna agoteba, Omwana one, omwana one, inye eyemo. Inye eyemo egoteba, Inwe abana baane, igwa amorokererio ane inche iso. Inwe abana baane, igwa amorokererio ane inche iso, abana baane, igwa amang'ana ane inche iso. Gokoenda inye, ekemungo emerongo ebere, nigo egoteba. Omwana one tegerera. Omwana one tegerera, na bakonya koirora. Oigwe amang'ana ane. Igwa amang'ana ane, na bakonya koirora buna, tegerera, omwana one, igwa amang'ana ane. Gokoenda emerongo ebere na isano ebere egoteba buna, Remove thy foot from evil, rusia okogoro kwao. ase ebibe, soma ngo eyinye 25, Omwana one, tegera amang'ana ane, Rusia okogoro kwao ase ebibe, 22. Tokobera gochia aande ensemo y'okorio gose y'okobee. Igo yaani buna tenena boronge, na bagateba buna omwana one, tenena boronge, gokogenda isano, ekebungo ekemo, nigo agateba buna omwana one, attend unto my wisdom, soma ango, isano ekebungo ekemo, egoteba buna Omwana one, nabo akonya koirora buna omwana one. Baria montegererete etopic tware goteba neri buna omwana one. Sulemani nabo akonya korera buna omwana one. Nyasae ekero are ase ekerogo kiaye ki'obonene, nabo akonya korera buna omwana one. Omwana one igwa amang'ana ane. Gokoenda isano nemo, nigo agoteba buna my son or my daughter. Na soma ngo isano ekemo gekemo, isano nemo ekemo gekemo. Nere nabo agoteba buna omwana one, eh. Omwana one, ande kwarure koba intenenera ase omonto omino. Onde nonya nemerongo ebere nagoteba buna my son, keep your father's commands, uh, uh, commands. Isano emo nere emerongo ebere, nere egoteba buna isano emo emerongo ebere. Omwana one, igwera aya inche iso nkogotebia, naende totiga amorokererio a nyoko. Gochia inse otebe buna bind them in your heart, yaani nyabeke ase enkoro yao. Egokora. Yasibe agenderere kobera botambe ase enkoro yao. Yasibe agenderere kobera botambe ase enkoro yao. Nabo agoteba buna yasibe botambe 22. 22 eyio eyio eyio. Isano nemo. Ekero orabe kogotara, sorry, ekero orabe kogotara, ayio nakorae. Ekero orabe kogotara amang'ana aya, omwana one, nanyare koba gagokoraa, oisa koenda nonya nisano ibere, ekebungo egetang'ani amo negia kabere, elanguage nere eria eria, isano ibere ekebungo ekemo, egoteba buna, Omwana one, renda amang'ana ane, obeke amachiko ane abere ime yao. Kemogo gia kabere. Ehe. Egere obe moyo. Ebibilia bigoteba buna egere obe moyo. Ntato ende ikomi 25 nigo egoteba eyio etebe buna, Egere obe moyo. Abanto abange bakure ase ogotabwatia amachiko y'Ebibilia, ase ogotabwatia ring'ana ria Nyasae. Ebibilia egoteba buna, Egere obe moyo. Oisa koenda ikomi, Proverbs 10 Verse 27 nigo egoteba buna, Oisa koigwa amang'ana aya, nonya namatuko ao nanyare koba gakoba amange ase oboiko bw'ense, egoteba. Okomoiroka Omonene nigo gokomenta amatuko. Okomoiroka Omonene nigo gokomenta amatuko ase oboiko bw'ense. Korende emiaka y'omokori amabe nigo erakeigwe. Erakeigwe, buna okomoiroka Omonene Nyasae nkonyare koba gokomenta amatuko ase oboiko bw'ense. Lakini yamanya goteba buna omwana one, korasoe ebibe ime, rirorio bono ebibe biria goteba buna amatuko ao nanyare koba kagokeigwa. Baria montegererete, abaibori abange batindikire abana babo, batindikire abana abake. Abana abake batindekirwe ase engencho y'ogotabwatia amang'ana y'Ebibilia, obogima botari komogokia Nyasae. Gwagerire abanto abange batindekirwe. Ekero tokoenda ase amatanga, banto mbari kwenda korora gari, banto mbari kwenda korora nyomba. Ekero eprogramu y'amatanga ekorikwa, nigo bakorika buna abana mbarenge atiga magega, nigo bakorika buna abachokoro mbarenge, tibari korika buna nigo atiga chigoroba isano, Tibari korigia buna ebatiga chigari ikomi, yaya. Omwana one, Ebibilia yateba buna onye gotaete omenye amatuko amange ase oboiko bw'ense, bwatia amang'ana a Nyasae. Omwana one, ekero ekwaye gotenda gotera, amang'ana torabe tokwegera ase egetabu eke gia Proverbs, nigo keranyare koba gegotoa obong'aini buna naki togochia komenya ase amatuko amabe, amatuko y'ogokora obong'ano bw'ense. Etopiki neri buna omwana one, tegerera amang'ana aya, omwana one, bwatia amachiko, omwana one. Amang'ana ise agogotebia, yategerere, omwana one, amang'ana nyoka agogotebia, nyabwatie, ekiagera ense nembe, ense nembe. Ekero ekwaya gotera ogotera, togenderere nensemo ende ya kabere na eya gatato koenderera igoro buna naki Sulemani akonyara koba kagotoa obong'aini, toranyare koba tokomenyera ase amatuko aya amabe. Ekwaya. Nyansa oito negetale Gotambero emechando Gokonyeka nkore Emechando ende yonsi Egere gototimokia Erere togonderera Morai as'orogendo Gotamero emechando Bitukomo basogere Gotambero emechando Igo toikoiroka Ekiagera are aitwe Etaletale gototimokia Kiriri tonerera Morai as'orogendo Botamero emechando Mochando ende neyogora Botamero emechando Twamanyire Omorendi Oyore ang'e botambe Getarere gototimokia Kiriri togonderera Morai as'orogendo Botamero emechando Botamero emechando Amatuko onsi norwaki Oyore ang'e botambe Getare gototimokia Kiriri togenderera Morai as'orogendo Botamero eme Tata Nyasae, erieta riao ribakwe kare na kare. Riamo nase engencho ye ring'ana riao, ring'ana riao riaretetwe amo nabasomba bao rikarikwa ase Ebibilia, egere obong'aini bore ase Ebibilia botokonye ase ekegori kia bono, buna tokomenya ekero toganyerete ogocha kwa eria kabere. Riamo nase omosomba oo Sulemani, orenge omonto omong'aini, obong'aini bwarwete ase ekerogo kiao ki'obonene, nonya kero kende bware komoiyeria atare komanya buna akobomenyera, bwachire asore ase bwachire ase tore ase amatuko aya omoerio. Nigo ekura tegocha buna omwana one, ee, omwana one, igwa amang'ana ane, ee, omwana one, igwa amang'ana akonyara koba gakoruegwa na iso. Ee, omwana one, igwa amang'ana a mama. Ekero toraigwe amang'ana aya y'abanene baito, ekero toraigwe amang'ana y'Ebibilia ayio agotoraa buna togwenerete komenya, nenyare koba egotokonya titonyora amariga amanene na korwa ase ense emiaka yaito etaraika. Twasabire buna obong'aini obo tobomenyere buna tokomenya ase amatuko a bono. Ekero torabe tokwegera, botokonye. Tobomenyere ase erieta ria Kristo Omotoria. Amena.